E ta bèrdat, e ta saludabel pa nos tur. Ta p'esei mi ta hasi un apelashon pa tur na pueblo di Kòrsou, nos di Landvel ban tene nos área di kasnan limpio den kurá. Asta mi ta bezig ku señor Coco wak i minister pa wak nos por sinti un ratu huntu ku e chofernan di trùk loader ku por bai e preis ku ta bezig ta bata shushi na Landvel aktualmente. Pa komand'é dor ku e preis ta hopi altu i nan e konsekuensia ta ku hopi hende no ta bai Landvel. Nan ta preferá di bai bash'é den mondi kobra sin hasi uso di Landvel. Esei tambe nos ta bezig pa wak den un seshon di informashon huntu ku Selikor i instansianan konserní i e ministernan konserní wak nos por baha e preis pa un periodo di seis pa un aña, seis luna òf seis un aña, asina por duna oportunidat pa rònt Kòrsou por limpia nan kos di kas den e área, anto dòmi shushi nan ta un preis barata. Anto esei nos ta spera ku e koperashon di minister i e kosnan di esaki nan muda ku nos por i Selikor ku nos por tin un alivio pa esaki i evitá ku Kòrsou tambe ta limpi. Si, e ta sali entre seishent pa mil florin, 2000 florin. Anto mi ta kere nos mester kuminsá pa trùk awor, ku ban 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 hasié pa daña na 75 florin, e trùk tin mas grandi 100 florin, 150 florin. Ban tira den balansa tanten un periodo di seis luna Te ora nos por tin Kòrsou limpi, despues bo ta por debe preisnan ku bo tin, pero aktualmente bo mester baha e tarifa na modo ku pueblo di Kòrsou por kumpli i hasi nan kore kas shushi. Mi sa di hende ku tin shushi años, mes kuater sinku aña den kore kas, ku nan no por tira e nan pasobra nan no por paga e suma di plaka ei.